yma. Gig ola, amser di dod. Ia. Yeah. O'r diwedd. O'r diwedd. Ond mae yna 500 o dy cynnad i gwerthu, a nath nhw werthu allan mewn 20 munud. Oedden ni'n cywod ond fel pobl o lanelli di gadael fel hanner awd i trin bora o lanelli yn mwy cyrra Caernarfon erbyn naw i gael tocyn. Ei, rhaid yn rhaid shout-out iddyn nhw heno. Oedd yn bwysig i gael o nôl yma yng Caernarfon, really, fel hometown. Gan mae'r gig olo, da ni'n trwy'n rhaid mwy o cynnion hen a da ni'n gallu. Hyd yn oed rhai, da ni erioed wedi rhyddhau. So rhai cynnar. Da ni'n trio neu'r rhain o'n ôl i'r hardcore fans. O'r fe. Mae'r humor jyst yn cael, fydde. Mae jyst y canuon humor ffantasig. A mae'n rhaid gweld y gig olo, fydde. Dwi'n obsessed efo nhw a dwi'n really gutted bod nhw'n dod i ben. Chos mae'n fatha nhw'n adol na wadau fi ddechrau gwrando ar sy'n o'r Cymraeg a falle. Dwi'n gutted mae troel ydi o heno, chos dwi wedi gweld nhw'n gymaint o weithiau ac di tyfu fynd i hefo nhw. Ond dwi'n falch o fod yma heno. Ni hyn oedd rewon a gael y gwersi gynnar a gweud, sori mis, ni'n mynd i weld Bandana ge gola nhw, gadael yr ysgol ym 11 o gloch a drifo lan a ni ma heno. Reit y bobl hyfryd Caernarfon, mae ddech chi'n barod am hyn, a mae ar fi'n profi rhywbeth mor arbennig. Oh yeah, Bandana, ar ein byw am y tro ola erioed. Grwch groeso special i y Bandana! Mae'n sy'n briliant achos maen nhw'n mawr egniol, maen nhw'n cynrychioli beth i bod yn ifanc yng Nghymru yn y cyfnod lle maen nhw'n bod yn canu. A dwi'n gytud bod nhw'n gorffan, ond eto, mae well torri pethau ar ei glas. Dwi'n meddwl bod o'n gres cael supporti nhw. Dwi'n meddwl bod o'n briliant faint o bobl maen nhw'n gallu tynnu mae heno. To. A sy'n darllen y rwla, ie, oedd Gwyl wedi deud mae creision hyd oedd di influensio Bandana i ddechrau. Ie. A wedyn nath nhw just absolutely overtakeio creision hyd. Ie. A wna nhw'n gallu llenwi mark at all, flat out, a dwi'n mynd bitter o gwbl am hynna, ie. Mae'n dod i ben naturiol, swn i'n dweud, ond mae'n rhan bach yn un upset, ond fel maen nhw'n dweud, all good things must come to an end. So, bod yn hapus bod wedi digwydd, nid yn dris bod o'n gorffan. Da ni di wneud lot mwy na ni erioed i ddechmygu i gwneud pan wnaethon ni ddechrau'r band yn soft, just yn jamio. A da ni wedi mynd rhwng Cymru, chwarae dwi'n gigs, gwrdd lot o bobl newydd. Teimlo'n iach, teimlo'n naturiol, a just hapus efo beth da ni wedi gyflawni. A ie, mae just yn penod yn dod i ben. Ia, diolch pawb. Diolch yn fawr i bawb. Bob dim am y 9 mlynedd dwytho yma. Gan ni. Hwyl fawr. Diolch. Ta-ra. Diolch yn fawr iawn.